Sigi side se pambi ama sumaina pambi ama ko adegi songi side se ma sumaina pambi ama hantak thabani kuidri ko sa Napier singi marak quite long talk mayam gi marak ta haidar sigi Indonesian smart Napier se si yingiro si da pambi se aina pambi suk nagi ani khakta thar kan long thorok pani ko sa ai hantak thabani kuidri ko sa mayam adu mu biram gani ko adu sida lei sing se pambi sing se sigi side se pambi ama sumaina pambi ama ko adegi songi side se ma sumaina pambi ama lei adum ilai lai na su dum khangam gani ko mayam tu pambi se sidagi ama sumaina long thorok pang ai na khangjawa samlapa ai hajarage smart Napier sidi mayam na su hena thijan biro smart Napier aina asuk yamba mayam se smart Napier na replace to dei maram se kai gino hai kanda smart Napier sina yauriba magi nutrients mayam se isno mayam smart Napier de yauriba nutrients di aduki matik yam thina hai tare mayam Napier mayam dagi top oina magi nutrients se phange aduduna maram mor kanda smart Napier se aina replace to salapani isno mayam aduduna mayam smart Napier da yauriba nutrients se habitang check to biro mayam aina di khangjare ko ai di thijan jare adubu somsu adum thijan biro American 5G ga na haido mana production huge way ko adu khakini ko production yamakpa adagi mana yamakpa aduduna ne moiduna mu koi sasan gumba kani gumba da yamna heavy oina production lakpa pota di moido siznagani aduga koi samsamna yam nutrients darkar oiba yen nganu gumba o gumba hameng gumba bisakpa matam dadi aina semaga pijari ba chara duga stem oina lawraga thagi ba chara duga ani dugi difference di isno mayam mayam adudi aina kedongne haidruga su thari bisinaw singna haibadi aigi video se yengbiraga di aina semjagi ba chara dugi madugi haitare madugi growth to kamaina lake haibado hana dagi advance oina thagi duga ani do advance tu na hena yangjalakpra natragana akhoi kaino sina matam chana thaba siga ani jigi difference to jo mayam adum khangbiramani ki baw aina haigi basing do mayam asoi soi de adum mayam comment section da adum haibiro madugi akhoi masem farmer masem akhoi di amaga cooperation bina se sino mayam aduga sino mayam matang sida gi video loisan jage aina haikiba ngangkiba asoi aran kibik mayam yengbiriba actually now farmer Kangleicha puknamakna ngapiu haidana mayam ai koknona hanjan haijari